Khawkawn gam, Phulgokawn kichihna mun ah MN 06T 2468 Bolero pickup extra long 1.7 FB a hung accident a, tuin driver pen a dan um in a, a mi puak khat pen gimsim in a, lâkkhiakna paipih lel ahi. A thil puakte hiai ah scooty le huai khang ah bike leh huai ah leh scooty um in kha thei a, chi khawng ahi a, lauhuai in nuamlo mahmah ahi. A va ente a din le a gari leng sia nâk mahmah. Hichi'n kha sia a, lampi a kipan meter 120 vel ding ahi.